están? Bienvenidos a Campamentos Uniminuto, ¿listos? En esta ocasión vamos a realizar una fogata. La fogata que vamos a realizar se llama fogata reflector, ¿listos? Esta fogata principalmente se utiliza para dar calor. Entonces lo que hace es que vamos a construir una pared en troncos y vamos a hacer cualquier tipo de fogata. No importa si hacemos la cruzada o la pirámide o la tipi en este caso. Entonces no importa qué fogata hagamos, lo importante es realizar la pared reflectora. ¿Listos? Bueno, ahora vamos a dar inicio con nuestra pared reflectaria. Entonces, ¿qué vamos a necesitar? 4 estacas para colocar nuestros palos en vertical y luego colocar los otros palos que cortamos en horizontal. ¿Listos? Entonces, para poder meter los palos en la tierra, vamos a utilizar la macheta y vamos a poner el palo en punta. ¿Listos? Para hacer este trabajo colocamos el palo, lo soltamos un poquito y con la macheta, con golpes diagonales, vamos a empezar a hacerle la punta. ¿Listo? Luego de realizar nuestras estacas, ahora vamos a continuar a clavarlas. ¿Listos? Entonces, lo importante, siempre la pared reflectaria la vamos a colocar en contra del viento. Entonces, en este caso el viento viene de allá hacia acá, por lo cual vamos a ubicar la pared acá. Es de vital importancia que alrededor no se encuentren cosas. ¿Listos? Para que nada se queme. ¿Listos? Okay. Otra. Listos, acá mi papá nos está ayudando a estacar. Quite, papi. Ven, Ian, ven para acá. Ya. No lo vas a tocar porque cae. Sí. Listos, ya vemos para colocar nuestros palos. Listos, ahora vamos a llevar nuestros palos. Los vamos a colocar. Quieto, no se coja y hay que tumbar eso, papi. Sí, tráelo. No me da tía. Pero que lo meta ahí, que se está. Esto lo es. Eso. Más. Traiga más. Eso, pues yo lo tengo con cámara. Eso, métalo ahí. Ya iniciamos con nuestra pared reflectaria, como vimos, mi papá nos ayudó. En este caso vamos a hacer lo mismo con los otros palos. Vamos a ubicar la punta y vamos a enterrar el palo. ¿Listos? Vamos a hacer una fogata tipi. Luego de esto vamos a ubicar lo que es la yesca, o lo que nos va a dar la chispa. Con esta misma vamos a amarrar un palo acá arribita. ¿Listo? Luego de esto vamos a proceder nuestros
colocar nuestros palos en forma de pirámide. Nos faltó nuestras ramitas. Estas ramitas, pues no tengo ramitas, pero utilicé las cortezas de los árboles. Después de que se acabe la yesca, pues lo que va a producir es esta. ¿Listos? Vamos a seguir colocando palitos alrededor. Listo, luego de organizar nuestra fogata, vamos a encenderla, ¿listo? Entonces recuerden, primero se prende la yesca para que suba, ¿listo? ¿Qué está haciendo? Límpiese allá en el pasto. Va, límpiese en el pasto. Sí. Entonces vemos como nuestra fogata va encendiendo. Listo. Coge fuerza, ¿verdad? Sí. Vemos como acá el viento nos ayuda bastante para que crezca la llama, ¿verdad?